Bokić, drago dijete, danas učimo boje i broje. Idemo! Crni sladoled 1. Plavi sladoled 2. Žuti sladoled 3. Zeleni sladoled 4. Roza sladoled 5. Naranđasti sladoled 6. Ljubičasti sladoled 7. Smeđi sladoled 8. Sivi sladoled 9. I crni sladoled 10. Bravo, dijete! To je bilo super! S vama bili Dada, Mama, Kids!